napaganayron so salam, asan san makagaganat so tanda o kalilintad, kapipya ginawa, na ikadua so rahmat, at tanda ko kapangalimu, aguso kapangalingagaw, na ikatlo so barakat, kaya sampurnaan. Kung madakal amapya ini pagalin no inged inim bataru langit agusuan taro lupa barangat taman-taman aginan so kalima bulawan na muntia pamamagayan wagama Islam pangingin daw o makasisingan ni noon miyabaloy agunsi okit papandayan o diinggi ginawa ay na nandu agal subala akan ako tampar akan ko turugan akata na milalembe suray sarunay bulawan adid na bantarikor kapaleden banta surut ko kenim balak korong ko di ikin dawatan ako kapili kadi ko di ikin dawatan ako agama Islam na benda ya mapya nasoka po dia kanon kapudia karkano langon abang sako nabakan dinar kano baka mana niyan rangko masok ka sama niyo kaayak kaya ikawang koron na amaya may beden na adna da koron mapudi ada ko maswat tending ko usulap pudi ubang saniyo na ubaad na kalambusi tademan adiripatan agedung adi kilawatan kaayamat ang benar na mabilantas sa oran o mabilantas sa kano ami makamamasay man to sa kapapantagan ay nasa dakoron katarutupi na ganapan niyo na so di ikang giginawa ay agusto kay isaw bangsa kaandang kaipiyo benar ko saray so igna isabus sa undasan na kabenar ko baad na isabus sa untawaran na aya ko nakarang kumaon na kanakan sa manguda na bagwa taw saraga na bituan na ng sabalo sa adna lilang yan sada marundong yan na palaya ko sa kanud na siyang kadan sa matanos amuntia makin data bulawan sa tanang kanud nuray na tanang kanud bulawan sa diwang kono kapalaya ko din kawanan kakagya mapapayag aso diya kanon loks natang kada pagariko naso di koron pagari natang kada lolotakan naso diya kanon lolot natang kada panugang anakan natiga kang manai Asia kamutag isa diyang kaanday sokor magantang nas tumusuma Matitangka. Dia taraso kasusok ko diron kamarata sukibulu ka kadaaran ng taon na tumusuma tetangka kamararang kuno taon sawasalam miya nga kukuha ka no mapia.